Go. On y va? Les dinosaures. De triangle, de devant, derrière. C'est une question. Hein. Ouais, de devant ou derrière. Je pense même pas ce qu'il faut faire en fait, c'est bien. Chacun fait son truc. Ouais, par type de 3. Ouais, mais une fois que t'es out, tu fais quoi? Je sais pas. Puis s'il y a contact, hein. De le contact. Premier qui voit quelque chose. Je sais pas, c'est derrière un bâtiment, je pense. Mais c'est bon, je vais en face. Attends. C'est quoi? On passe. On passe là, là ou par là? Je sais que j'ai entendu. C'est par où? Gauche? Gauche là? Ouais. Vas-y. Tazo. Dis, on va derrière? Ferme la marche. Retourne en arrière, copie. Ils sont là dans l'allée. Putain! Dans le bat. C'est bon, out. Ça a ricoché sur un truc, j'ai eu Putain, en face. Out! Parce que je devais engager avec ça là, les trois je vous allez. Non, Jimmy, va devant. C'était out. Hein? Quand on a de la chance que c'est pas le droit aux répliques longues. Contact en face. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Out!